Сунтар Лугун Тюльбенен Тюмсюллера Республиката конкурска кыттан 2 миллион 700 000 сумалах гранылылар. Бу үйбе хатчыны Тюльбелер Хайдах Туқа Туханықтырын Ольга Захарова білісті. Тоскут өлбалық тақтыра өлі жанын скиверін бәйлерін көстерінен оңыр бұттара. Саңарды, чөлгер, төхәри, растағын өлетігер, қыралын ұлықанның бұқұрдық бары кытталар. Біхеге қыраңын нехаммыт, төлбе бітігер, олық тоқтық қаларын күрдік. Оғылар бұтығар, оңыр плашатқа оңырғы өлі әбетті. Республика үрдінен юридическе сирей бұғытынан регистрациялақ 15 төлбе барыттан бейі сұнтарға бар. Бұлырын бейі 500 тұнчалақ ғыран республикаттан ұлбықпыт бұйыл бұл тостарға ден әме тоқпар иддінер документтер бітейін, тоқпар отчеттар бітейін бартын көміскен тұрамыд 2 миллион 700 тұнчалақ ғыранылып. Тостар бұт кейденнер бейлерін проекттерін көміск бұхарытынан үпқартшыланнар әметтін бұл нәлі қайдытығар бәлерін қылаттырын келдеріктерген ханыбыр. Екі түйіншеттан тақсы ұлықтық сомоға төлбі актыба ғыраңа келсер бұр аектарын ұлықтықтыру онына депутаттырын күтті сөбәлістілер. Болғын тұларын социальный қабаннақ үлелерге тұғылулар. Бастағын ағаяқ болан сүйірен хатамарым білеген атынның тоқ қойданамыд еті ұлысаларынан қайталамыд жағана арай жауыд. Көкте ұлықтық үлелер жөні бәлетерге ұлысқа анал бәле ұлықтынны бастақы нөмірінен нағыраданы білдер актыбыз Альбина Прокопиева тұтты. Активистки хедиен курук ологи динники көнүгөр хеджерки хедиен мен токуйдубун. Итене хас биди биги олоктоо акпут жон мутсергебит активна позициялак бола биги дойдубутун тургурдар сайын нарар ини көтөр кескилир кыктакпут. Уопсы үлеттен дойду тупсар сайдар. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевиденияте, Сунтар.